Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie duqv fungx Laih Sinx Dorc nyei waac caux jienv Muangx Zingh Dorc nyei waac faaux naaiv oc, bun taux mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Haiz ninh mbuo gorngv duqv kuv waac daaih buangh taux mienh muoz-doic yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yie yaac zuotc mv nangc duqv gorngv, camv daaih jangx mv nangc duqv nor, yie zuov fungx faaux naaiv daaih bun yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih maaih ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih zungv baengh orn nyei oc. Ih hnoi naaiv 4 hlaax, yienh hnyangx 4 hlaax 27, yie dangc Naaiv Sinx gorngv deix waac mingh taux huaav nyei guoqv deic-bung buangh taux naaiv Naaiv Dorngh caux Ong-Zaih Daqv oc. Ndau wuov yie buatc ndau wuov nyei mbuo nyei guoqv mienh muoz ziex bung ziex louc mingh buov hung Bienh Hungh lingh miuc, maaih hnyouv jangx taux ndau wuov buov hung bun 12 fingx Iu-Mienh. Laengz zingh haic oc. Buatc mbuo aengx ziouv zeiv wuov deix i buo laanh mienh wuov, yie yaac zuotc mv duqv ninh mbuo mbuox gorngv. Buatc ninh mbuo gorngv buov hung bun, tengx buov hung bun naaiv Janx-Taiv mienh, Wietv^naam mienh, Laauv mienh, gengh haiz laengz zingh gorx, haiz nongc hnyouv camv gorx nor oc. Mbuox ninh mbuo maaih hnyouv jangx taux ziex bung ziex louc 12 fingx Iu-Mienh, bun ninh mbuo maaih fing maaih soqv ziux ninh mbuo, maaih fing ziux maaih soqv nzie ninh mbuo kuh yiem njien-youh, ziepc zeiv dunh yunh, cai-doix nzoih zunh, mingh haaix bung haaix louc zornc jiem youc duqv, zornc nyaanh youc ziouc nor oc. Ndau wuov laengz zingh camv gorx, dongh mbuo nyei guoqv mienh naaic dauh dauh hnyouv nongx gorx, hnyouv ndaauv gorx, jangx taux ziex guoqv 12 fingx Iu-Mienh, laengz zingh camv gorx oc. Liuz gorngv deix dien waac bun Manv Cing. Gaax meih haih haiz se aengx gorngv deix da'biei oc, Manv aac. Zinh ndaangc wuov mbuo yie ndiev deic-bung yie naaiv Naaiv Sinx oc, ndau wuov nyei. Zinh ndaangc caux meih benx doic, benx sieqv dorn doic wuov, meih la'kuqv yie nyei fai yie mv la'kuqv meih oc, Manv aac. Dieh hnoi aengx haiz liuz yie mv deix waac nor, naaiv meih aengx gorngv deix waac da'biei oc. Gaax meih maaih ziex dauh fu'jueiv hnangv haaix nor gorngv jienv daaih mbuox yie oc. Jiex naaiv daaih yie aengx gorngv deix waac naaiv aac, ndau wuov ndorm dorc gorngv gau yaac haiz gorngv nzengc waac mv baac mv gaengh gorngv naaic haiz jangx hnamv duqv cuotv waac gorngv nyei nor, gorngv jienv naaic jangx mv duqv waac gorngv aqv. Ndau wuov gox daaih maaih ndongv haic. A'hnoi haiz ninh mbuo gorngv waac cuotv YouTube naaic haiz maaih wuov. Zinh ndaangc yie ndiev biei zueiz laangz wuov buoqv mienh muoz wuov, ndau wuov nyei, yie waac cing nyei buonc dorn-jueiv la'haaix wuov, ninh nyei dorn mbuo la'haaix mv baac haiz gorngv waac cuotv naaic YouTube nyei jangx zuqc m'buoqv mienh muoz nor naaic. Zinh ndaangc wuov ndiev deic-bung wuov nor naaic, yie mbuo caux faix ninh mbuo naaic se daaih hlo wuov naaic. Ndau wuov nyei gorx naaic ninh mbuo hiuv nyei oc. Ndau wuov nyei gorx naaic wuov, yaac sinx jien wuov oc. Ndau wuov ih zanc mv baac mv yiem aqv. Gorngv taux hnangv nor naaic, dongh m'buoqv mienh muoz naaic, daaih zuqc gox deix wuov baan nor, daaih zuqc hiuv nyei. Ndau wuov yie se gorngv deix dien an jienv naaiv bun deix biei zueiz laangz m'buoqv mienh muoz oc. Gaax haaix dauh hiuv nyei gorx oc. Nyei gorx dongh naaic yaac sinx jien naaic, ninh yaac daaih zoux zorc mienh orqc, sipv mienv mienh naaic. Daaih zuqc mv baac maaih yiemc corc corc hiuv deix ninh nyei lorqc. Ziouc gorngv lauh daaih la'kuqv hnangv. Se gorngv deix dien waac buangh mienh muoz oc. Yie ninh nyei sieqv, yie naaic sinx wuov dauh wuov. Gorngv yie gorngv deix waac mingh, mienh muoz haaix dauh haih duqv zipv, haih haiz jangx duqv lorh, naaiv se aengx gorngv joux baav waac daaih buangh yie mv baac duqv nyei oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Yie bung ga'sie se maaih hnyouv jangx taux mbuo loz deic-bung, Taiv-Guoqv, Laauv Guoqv, gorngv jienv waac buov hung nzie yie mbuo Taiv-Guoqv, Laauv Guoqv, Wietv^naam Guoqv, ziex guoqv ziou dingh, 12 fingx Iu-Mienh, se laengz zingh gorx, nongx hnyouv camv gorx oc. Naaiv aac, zaih aac, mbuo gengh maaih gong-daqv haic oc. Ndau wuov mbuo gengh se zoux hnyungv yaac jangx taux ziex guoqv ziou dingh, 12 fingx Iu-Mienh, yaac mv gorngv haaix dauh daic hlo fiuv faix, mbuo dauh dauh gorngv waac nzie taux nzengc. Mbuo yaac maaih fing maaih sokv oc. Mbuo yaac duqv gong-daqv oc, kuh yiem njien-youh. Buatc mbuo daaih jienv mbuo fu'jueiv mingh Bienh Hungh lingh miuc, mv dauh ziouv zeiv dangc wien nyaanh gorx nyei dorngx buov hung lo haaix, buatc haiz nongx hnyouv camv gorx, tengx mbuo haiz nongx hnyouv camv gorx oc. Yie mbuo laaix yiem go maaih hnyouv ndongc haaix jangx yaac haih mingh mv taux caux mbuo buov hung. Mbuo buov daaih zuqc nzie jienv yie mbuo Janx-Taiv mienh, Janx-Laauv mienh, Wietv^naam mienh, ziex guoqv ziou dingh, 12 fingx Iu-Mienh, mbuo dauh dauh maaih hnyouv jangx taux. Laengz zingh camv oc. Yaac mv haih gorngv nzengc mbuo nyeic guoqv mienh muoz nyei mbuox oc, zuotc mv duqv yietc dauh gorngv. Ndau wuov se hnangv nor gorngv deix waac an jienv naaiv. Jangv gorngv nzunc daaih yaac mv benx, yie zorqv lopv guangc mingh hitv deix wuov. Naaiv mbuo buatc wuov naaiv luangh naaiv mbuox ninh, ninh gorngv waac cuotv ndau wuov YouTube daaih, yie baac dongh wuov mbuox mingh ngaan wuov, ngaan Bienh Hungh wuov, yie baac haiz nyaac, baac laengz zingh camv nor oc mbuox ninh. Baac jangx taux ninh nyei, aa zanc jangx taux ninh, mv hiuv duqv ninh yiem haaix. Wuov zanc benx muoz-doic nor mbuo yaac mv hiuv, mingh hueix faiv zoux cing-jaa buangh zuqc ninh liuz hiuv duqv gorngv muoz-doic nor. Nqa'haav buatc ninh nzung cuotv daaih qaqv jangx taux yaac mv hiuv duqv, mv haih noic mv duqv caux ninh gorngv waac nor. Duqv wuov naaic mbuo nzuonx mingh mbuox liuz ninh fai buatc ninh gorngv waac cuotv YouTube daaih gorngv ninh mv baac jangx taux yie nyei nor, mbuox ninh yie laengz zingh camv nor oc. Laengz zingh camv haic wuov naaiv aqv, naaiv luangh wuov. Gorngv haiz maaih ninh nyei โทรศัพท์, maaih ninh nyei YouTube la'haaix naaic, aengx songc bun ninh muangx dangh oc.